Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour sa Vandredi le 21 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit dabor. 58 manm lafors lapolis i ganny promosyon depi ran kaporal ziska sef sirentandan. 20 biznes e biznesmenn i ganny rekonpanse konman bann meyer pour sa lannen dan seremoni Award Biznes Lasanm Komers avek Lendistri. E Komisyon Elektoral Kongo i anonse ki eleksyon prezidansyel ki ti pou fer sa Dimans ki vini in ganny anvoye pour Dimans le 30 Desanm. Nou vwar bann detay. 58 manm lafors lapolis in ganny promosyon depi ran kaporal ziska sef sirentandan. Komisyoner Lapolis, Kisnon Labonte, in dir ki sa bann promosyon a permet sa bann zofisye kontinyen travay pour elev nivo servis Departman Lapolis. Seremoni promosyon in fer apremidi sa lannen, in osi annan nouvo kriter pour donn promosyon bann zofisye, enn parmi i en legzanmen e formasyon ki bann zofisye in dir in fer sa prosedir promosyon vin pli transparan. I fer 6 an depi ki Rudy Benstrong in zwenn lafors lapolis. Rudy in ganny promosyon sorti serzan pour vin sou-lenspekter. Sub Inspector Benstrong, Sergeant Babe, please. Mon ti a kontan congratulate tou bann zofisye ki'n ganny zot promosyon ozordi. I pa'n fasil e i annan latas vreman difisil ahead. So, mon fotespere ki tou dimoun i maintain sa nivo disiplin ki nou annan from ozordi e nou deliver accordingly. Osi, mon pe lans en lapel pour nenport endividi ki ti a kontan enroll dan lapolis, ki sa i en fason pour promot zot pour antre dan lapolis. Shepherd Leon i osi parmi sa 58 zofisye ki'n ganny promosyon. In sorti serzan li osi pour vin sou-lenspekter. I en gran lavansman pour mwan e menm mon bann koleg osi ki'n ganny promote. So mon happy, yeah. E ki mannyer ou krwar sa promosyon pou ed ou dan ou louvraz la? Non, i fer mwan en pe plis responsabilite. Travay li menm li reste, selman plis responsabilite kot konsern ou travay e menm hope for pli meyer. An tou, 20 konstab in mont lo ran kaporal, 10 kaporal in vin serzan, 16 serzan in ganny ran sou-lenspekter, wit sou-lenspekter in vin lenspekter e trwa lenspekter in vin asistan sirentandan. I napa promosyon lo nivo sirentandan. Promosyon pour ran pli o pandan sa seremoni ti al pour Francis Sangwa, ki'n sorti sirentandan pour vin sef sirentandan. Chief Superintendent Francis Sangwa. Thank you very much, sir. Sa lannen, en nouvo kriter in ganny servi pour promosyon ki enkli formasyon ek legzanmen ki bann zofisye in dir i fer sa prosesis promosyon li menm pli transparan. Se en bon linisyativ ki lapolis in pran, an vi ki nou pe baz lo akademik ki lo merit, akoz i annan tandans ki zofisye i ganny kit deryer, with regards zot nivo akademik. Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, in felisit sa bann zofisye e ankouraz zot pour travay pli byen. And with this promotion comes along new challenges and tasks. Meet these challenges and tasks head on, and always remember to ask for advice and help anywhere along the way. A promotion comes after perseverance, self-discipline, and determination. As the maxim goes, there is no gain without pain. Your promotion today is not a small achievement. It is a profound achievement. For the weather outside is frightful. Pandan sa seremoni, lakoral Departman Lapolis ti osi montre zot talan avek bann karol pour met zot lekor dan sa lanbyans Nwel. Let it snow, let it snow, let it snow. Dan son konferans lapres ki ti fer yer swar State House, Prezidan Danny Faure ti koz lo pri lavi ki dapre kestyon enn nou zournalis, en zournalis SBC, pri lavi i kontinyen ogmante. Prezidan Faure i dir ki gouvernman in fer bokou pour fer fas avek sa sitiasyon. Toudmenm i dir ki i annan bokou fakter ki an deor kontrol. Pri lavi i pa zis Sesel. Mon krwar si nou tou nou swiv nouvel enternasyonal, nou war. Nou napa kontrol lo bann fakter ki pouse ki pou annan pri lavi. Komansman sa lannen, nou'n vwar ki pri delwil lo marse enternasyonal in kontinyen ogmante. E nek lafen Novanm ki'n konmans desann, i an rezilta bann lorganizasyon, bann pwisans mondyal. I annan serten keksoz ki nou annan kontrol lo la. Me an grann parti, nou napa kontrol lo la. Me gouvernman in fer bokou. E gouvernman pe kontinyen fer bokou pour kapab fer fas avek sa sitiasyon. Plizyer keksoz gouvernman in fer. OK? Tou dimoun, mon krwar, in oubliye ki gouvernman ti tir VAT lo plizyer komodite. Nou oubliy fasilman. E nou'n fer sa. Nou'n fer. Nou ti dir fodre nou ogmant roupi pour met dan pos Seselwa. Nou'n fer. Lenflasyon ozordi, parey nou dir, year on year, i 3.6% pour Sesel. Savedir nou annan en sistenm ki Labank Santral, Minister Finans, nou tou, nou pe fer nou mye. Ler nou regard kou elektrisite, pli vit ki pei kapab bouze lo lenerzi renouvlab, i pou enportan pour nou. Prezidan Faure ti osi koz lo sitiasyon bann travayer etranze ki ganny eksplwate, sirtou dan domenn konstriksyon. Enn bann rezon pour sa, i ti dir, se ki i napa en lagreman pour asire ki rekritman e lezot demars i deroul byen. Prezidan Faure i dir ki dezorme bann prosedir pou bezwen fer atraver lakor byen etabli. E enn bann desizyon ki nou'n pran, nou bezwen annan en lagreman parey Minister Ledikasyon i annan avek lezot pei. Dan sa ka, mon'n demande ki annan en lagreman ki ganny fer ant pei ek pei, savedir Sesel ek Bangladesh. Fer li dan en fason striktire. Pa al atraver nenport dimoun ki nou pa konnen. E pli tar nou war bann dimoun pe vin isi. E nou war bann problenm ki nou pe rankontre. Nou bezwen dan en fason striktire. Donk, si nou kapab fer sa, e osi nou bezwen konsyan ler nou deside fer bann dimoun vini, nou tret zot konman bann dimoun. Nou pa kapab met zot dan nenport pti kwen e personn pa pe pran lentere e nou mazin zis leksplwatasyon. Sa osi mon krwar i enportan ki minister ek bann lorganizasyon i fer zot travay byen. Akoz alafen di zour, se zimaz Sesel ki ganny afekte. Donk, i annan en kantite diskisyon ki personnelman mon'n annan avek minister, ek minis, e i annan travay ki pe ganny fer dan sa domenn. E mon ekspekte ki bann dimoun ki dan sa biznes, ki anploy etranze, zot ekout mwan tanto, pour tou dimoun fer sa zefor. Ler nou deside pour annan en dimoun vini, nou bezwen annan bann enfrastriktir pour lakey bann dimoun, nou tret zot, nou respekte lalwa, akoz nou en pep akeyan, e nou pou toultan reste en pep akeyan, e se sa ki nou bezwen pe fer. Gouvernman pou rod lezot fason pour ed bann lorganizasyon sosyete sivil ranforsi zot kapasite. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki son portfey i enkli sosyete sivil, ti fer sa komanter letan i ti pe reponn kestyon lo lefe ki Lasanble Nasyonal in koup bidze ki sosyete sivil in demande e donn gouvernman lokal sa larzan. Vis Prezidan Meriton ti pe koz pandan en dernyen konferans lapres pour sa lannen, sa ti bomaten State House. Ti pandan enn zot bann sesyon lo bidze sa mwan ki Lasanble Nasyonal ti redwir bidze ki CEPS, en parasol bann sosyete sivil, ti'n demande, sorti 3 milyon pour vin 2 milyon 300 mil. Vis Prezidan i dir ki Lasanble in pran son desizyon, me gouvernman, parey i fer pour gouvernman lokal, i a regarde ki mannyer i kapab ed sosyete sivil ganny plis led. Gouvernman lokal, wi, i bezwen resours pour kapab anim fabrik kiltirel, spor, sosyal, lafanmir. Nou bezwen sa. Zanmen resours finansyel pou ase. Se pour sa rezon, an servan platform Corporate Social Responsibility, nou kapab tap bann laport pour kapab gete ki mannyer sa i ganny konplemante pour fer. E avek sosyete sivil osi, nou kapab get bann lezot opsyon, bann lezot alternativ ki sekter prive i kapab a son tour ed bann sosyete sivil pour kapab atenn sa lobzektif. Vis Prezidan Meriton i rekonnet ki bann lorganizasyon sosyete sivil i konplemant bann servis ki gouvernman i donnen pour ariv kot popilasyon. Kolaborasyon ant gouvernman avek sosyete sivil i en keksoz ki kle e primordyal pour nou donn servis nou popilasyon. E sosyete sivil, ou ava remarke pandan lannen, in fer en kantite keksoz, en kantite bon keksoz pour stabiliz lafanmir, pour alert gouvernman lo bann ka kot i annan labi par serten lorganizasyon, serten lakonpannyen, e gouvernman i apresye sa. Nou bezwen kontinyen fer sa travay. En keksoz ki ozordi enternasyonalman i ganny rekonnet, ki bann CSOs, lorganizasyon sosyete sivil, i ariv kot gouvernman pa arive. Msye Meriton in osi reponn kestyon lo plizyer lezot size ki konsern son portfolyo. In osi dir ki malgre ki 2018 in en lannen difisil, i santi ki son biro in delivre ansanm avek Lasanble, Zidisyer e medya ki'n zwe zot rol. In en lannen ki in difisil, be selman mon santi en lannen ki nou'n kapab delivre, parler dan bann sitiasyon difisil, e medya in zwe son rol. Gouvernman, Legzekitif in zwe son rol, Lasanble Nasyonal in zwe son rol, Zidisyer in zwe son rol, be mon krwar medya i ganny konsidere konman katriyenm lebra, the fourth estate, in zwe son rol li osi. E swe ki mon annan pour lannen prosenn, se ki nou pli la dan salon dimoun pour pas bann bon zistwar. Vre i annan defi. Be selman i annan, nou pe kontinyen viv, nou leve bomaten, nou an bonn sante, nou al lekol, nou al travay, nou al lopital ler nou bezwen en pti pilil. Me i annan zoli zistwar ki nou pe viv, akoz dan lemonn nou ganny gete avek respe. E annou respe, nou apresye sa ki nou ete nou menm atraver nou televizyon. Annou koz bann bon keksoz pour permet konmsi ki nou viv byen. Akoz nou sitiasyon mantal i ed nou kapab viv en sitiasyon fizik pli stab e pli an bonn sante. Mersi bokou, zwaye Nwel e bonn ane tou dimoun. Propriyeter biznes Rose Belle, Jean-Pierre Morin, i meyer antreprener pour lannen 2018. Msye Morin i parmi 20 endividi biznes ki ti ganny rekonnet yer swar pandan seremoni award anyel pour bann biznes ki Lasanm Komers e Lendistri Sesel i organize. Sa seremoni ti deroul kot lotel Avani Barbarons. Lifetime Achievement Award in al pour defen Kedi Pillay, tandis ki meyer antreprener i Madanm Kathleen Mason. Vis Prezidan Vincent Meriton e plizyer lezot minis ti osi la pour prezant bann award. Lasanm Komers ek Lendistri Sesel, SCCI, i dir ki sa lannen zot in ganny partisipasyon rekord dan nominasyon bann award e osi pour sa seremoni award li menm, kot en gran nonm biznes in vin partisipe. Ler ti adres lasal, Chairman SCCI, Msye Oliver Bastienne, ti dir ki difisil pour fer marse en biznes e ki lanvironnman biznes i prezant bokou defi. Msye Bastienne ti felisit tou bann biznesmenn e biznes ki'n ganny nominen dan sa 20 kategori e osi bann ki'n sorti venker. We at the SCCI, we are passionate about this event. We are passionate about recognition of the hard work of the private sector. Given the high quality of all the entrants, the judges have worked hard in their deliberations, and I'm proud to say that the decision that have been reached, especially in the spirit of transparency, fairness, accountability, and good governance. And I must say to all the entrants and other members of the private sector not listed, you are the people who demonstrate vision, courage, and ambition to drive both your business and, as a consequence, this country forward. To the government, help us grow and succeed, and you will see we can do much more, and especially right now, we need to do much more. Dan sa seremoni award, i annan biznes ou biznesmenn ki ti ganny nonmen dan plizyer kategori oubyen ki'n resevwar plizyer award. Me parmi bann ki'n ganny pli gran rekonesans, ti dabor Msye Jean-Pierre Morin, ki'n ganny pri konman meyer antreprener pour sa lannen 2018. Msye Morin, propriyeter lakonpannyen Rose Belle, ki enkli laferm e sis magazen lo Mahé ek Praslin. Pa tro ekspekte mon pou gannyen, me selman mon ti war mon kapab gannyen avek mon determinasyon e achievement ki mon'n fer depi de trwa lannen. avek lakonpannyen Rosebell. E kwa ki ou pou dekrir konman sa bann achievement? Mon ti konmans sa depi 2010. E mon ti konmans, mon ti fer mon premye outlet an 2010, Pointe Larue. La apre mon ti kontinyen. Sa award i vedir travay dir, determinasyon, e pa per difikilte, pa per konpetisyon, travay pour al pli devan. Apre 2 an, 3 an pase, nou'n ouver en outlet sak lannen ki nou'n ouver. E sa lannen nou'n ouver ankor enn Anse Etoile. E lannen prosenn, nou ekspekte ouver ankor de. Nou ekspekte ouver enn Anse Royale avek enn Providence. Lifetime Achievement Award in al pour fondater magazen Chez Dinou, defen Msye Kelly Pillay. Son pri ti kolekte par son garson, Dokter Moorthy Pillay. En gran plezir e oner pour ganny sa award pour nou, pour oner pour Daddy, ki definitivman mon krwar i merit ganny sa award, ki en non ki vreman renonmen isi Sesel, ki Kelly Pillay, ouswa nou apel li, dimoun, I mean, isi Sesel, nou apel li Dino, ouswa Gino. I vreman in travay dir pour akonpli en kantite dan biznes, avek pa zis biznes, i en gran philanthropist osi. I fer en kantite keksoz pour kominote an zeneral. Dan, ou konnen, parey in chairman Diabetic Society, you know, in chairman pour Rajiv Gandhi Foundation, and plizyer organizations ki in chair. And vreman, nou annan fanmir ki nou fyer lo la, ki son non i ankor i la. Msye Nelson Renaud, en fermye Anse La Mouche ki son biznes i apel Permaculture, i meyer zenn antreprener pour sa lannen. I annan en bon pe inovasyon ladan, enn se aquaponics, dezyenm se agrotourism. Permaculture i en metod plante ki ou mimik lanatir pour ou met li dan en fason komersyal. So, ler mon pe dir mimik lanatir, ou bezwen ou servi bann metod en pe dan tradisyonnel, me selman teknolozi at the same time, ki ou plant organik, ou sey prodwi organik. Napa okenn fertilizers danzere ki ganny servi. I either manure, i either compost, i either biofertilizers. Ou dan Losean Endyen, bann lorganizasyon pe go crazy about mon proze. So, Sesel osi bezwen rekonnet ki annan bann zenn ki pe kler bann laklerte pour bann lezot zenn war. Vreman, sa se mon lobzektif osi, se pour vin en lalimyer pour bann zenn, pour bann zenn zanfan ki napa en direksyon, pour zot war en direksyon ki ou bezwen travay dir pour ou kapab ganny sa ki ou merite. Pour premye fwa, in osi annan pri pour meyer antreprener madanm, pri ki'n al pour Madanm Kathleen Mason, propriyeter Mason's Travel, me i pa ti prezan pour kolekte son pri. Tandis ki Madanm Bristol e Madanm Marie-Ange Rose, de madanm ki zot biznes se fer sak vakwa, zot, zot in resevwar pri SCCI pour sa lannen. Sekreter Zeneral SCCI, Madanm Johanna Pillay, i dir ki sa lannen i pa'n fasil pour swazir bann finalis, akoz pour premye fwa zot in ouver nominasyon avek sekter biznes an antye, savedir biznes lo Mahé, Praslin avek La Digue. Sa i fer ki nou osi annan bokou plis nominasyon e in en gran defi pour sekretarya. Piblik ti pe angaze dan sa levennman, ti annan bann dimoun ki ti pe call pour nominate bann dimoun oubyen bann biznes. Apre ti annan biznes osi ki ti pe nominate zot lekor. Alors nou'n vwar en gran partisipasyon sa lannen, en pli gran partisipasyon ki nou'n zanmen deza organize. Alors nou'n vwar ki ler nou'n ouver sa nominasyon avek the public, nou'n vwar sa en pli bon angazman. E mon krwar in the future nou devret kontinyen koumsa. E dimoun i enterese pour konnen kisisa nomination, ki mannyer ou fer li, ki mannyer, konmsi zot pli enterese, par egzanp, pour zot ganny en award, en achievement pour zot, en fason pour pous zot sekter biznes, pour zot avans devan, e pour zot osi annan sa laspe kot zot kapab expose zot servis e fer lezot dimoun konnen kwa ki zot about, kwa ki zot pe fer. Madanm Pillay dir ki apard pri SCCI, sa fwa si zot pa'n enplike dan okenn desizyon pour okenn bann kategori. Sa ti plito travay bann ziz endepandan. Toudmenm i dir ki ankor annan bann defayans ki zot bezwen travay lo la. Mon krwar koumsa i i en fason latransparans ki nou pe promote. E sanmenm sa ki ou war ozordi lasal ti plen. Akoz osi nou'n vwar ki piblik i anvi nominate plis, either kekfwa dan text, nou kapab fer bann text SMS, oubyen nou kapab fer anvoy bann mesaz lo Facebook. So for next year, nou'n vwar nou osi nou bann defayans ki mannyer nou kapab amelyore lo sa nominasyon pour fer li pli bon. Parmi lezot non dan sa award, i annan Thai Union, bann propriyeter lizin IOT, ki'n ganny plizyer nominasyon e ki'n ranport de award. Enn konman meyer letablisman lapes sa lannen e osi konman meyer lizin. Lotel Hilton Labriz i biznes pli eco-friendly e osi biznes avek pli bon proze lanvironnman. Meyer gran letablisman i lotel Avani, ki ti pe osi akey sa seremoni. Meyer biznes ki vann marsandiz an detay i lakonpannyen STC, tandis ki meyer marsan ki vann an gro i Global Supply. Pli gran kontribiter CSR, Corporate Social Responsibility, i SCAA, Lotorite Lavyasyon Sivil. Meyer lakonpannyen konstriksyon, My Design and Build. Meyer media house, Today in Seychelles. Meyer labank e lakonpannyen servis finansyer, Labank MCB. Stéphane Agnès ti meyer artizan. Meyer letablisman kreatif, Rocket. Meyer letablisman ICT, Space 95. E meyer pti letablisman touristik, L'Habitation de Cerf. E prodwi pli inovatif in fer par lakonpannyen Surya Packaging. Entrepreneur of the Year, nou get antye konmsi parey, par egzanp, ki kalite biznes ki pe fer e ki mannyer i pe angaz son lekor, pa zis dan biznes, me dan lasosyete osi, akoz nou'n vwar en pti pe son fason ki li i vwar laspe lavi, konmsi parey, as a human being, sa laspe ki mannyer li vwar, ki mannyer i devlope. I plis like in konmans son biznes e ki mannyer i pe grandi e kote i anvi ale. E parey son non i endike, sa Business Award Ball ti termin avek en gran bal. Lapolis pe lans lapel avek manm piblik pour pran swen avek zot bann byen personnel pandan ki zot pe deplase pour sa sezon festivite e pour pa kit zot lakour tousel. E an vi kantite aksidan ki pe arive tou dernyerman, lapolis pe osi demann bann drayver pour pli responsab lo semen pour evit aksidan. Lapolis in deza entansifye son bann patrol lo semen la pandan sa moman festivite, kot i pe fer osi plis lafouy dan bann transpor. Portparol lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, in dir ki apard sa lensidan ki ti arive Praslin wikenn pase, kot en group sivilyen ti vin an konfrontasyon avek gard ki ti pe fer patrol, zeneralman lapolis pe ganny bon korperasyon piblik e swete ki zot a pran sa bann konsey o serye. Nou pe pas atraver en letan kot i annan pa mal lapli, e nou konnen pour dir petet semen pa neseserman tou ki an sirfas i permet fer speed. Nou fer li an sort ki sa Nwel avek lannen i enn ki pas pli kalm posib, kot i annan mwens dimoun ki mor lo semen, ou napa ditou. Napa enn ki mor avek en koud kouto kot en night club, ou dan en fonksyon kelkonk, kot lakour osi, ou pe sorti, petet zot organize dan en fason ki si mon parl en aktivite ki nou pe ale ozordi, pa neseserman nou tou ansanm, demen en lot aktivite, swa en group i al ozordi, en lot group i al demen. Swa toultan nou kit enn, si nou kapab kit enn par deryer pour safeguard nou lakour. Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz kondoleyans pour Prezidan Letiopi, Sahle-Work Zewde, a lokazyon lanmor ansyen Prezidan Letiopi, Girma Wolde Giorgis. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki dan sa moman sagren, lepep ek gouvernman Sesel in zwenn avek li pour prezant kondoleyans senser. Ansyen Prezidan Letiopi ti dezyenm prezidan sa pei e in servi pour 12 an, depi lannen 2001 ziska 2013. E nou termin bilten avek en repetisyon bann gran tit. 58 manm zofisye lapolis i ganny promosyon depi ran kaporal ziska sef sirentandan. 20 biznes e biznesmenn i ganny rekonpanse konman meyer pour sa lannen dan seremoni Award Biznes Lasanm Komers avek Lendistri. E lo kote enternasyonal, Komisyon Eleksyon Kongo in anonse ki eleksyon prezidansyel ki ti pou fer sa Dimans ki vini in anvoye pour Dimans le 30 Desanm. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.